Уус Алдан улууһун баһылыга Алексей Федотов улууска ыытыллар үлэ-хамнас хаамыытын киэҥ араҥаҕа тиэрдэр сыалтан хас квартал аайы телевидение уонна хаһыат үлэһиттэригэр пресс-конференция ыытар. Бу сырыыга улуус киинин общественнай түмсүүлэрин кыттыһыннаран киэҥ хабааннаах кэпсэтии таҕыста. Нария Бочкарева сюжетыгар. Көрсүһүү боппуруостарга эппиэттээһинтэн саҕаланна. Улуус дьаһалтатын баһылыга Алексей Федотов кыаллар кыаллыбат боппуруостарга чахчы эппиэттэри биэрдэ. Мындааба боппуруостара киниэхэ уникальный музей тэриллибитэ. Билигин финансирование суох булан, хамнаһа суох булан сабыллар кутталлаах дьэһэнибин. Улуус администрацията бары түмсэннэр бу вопроска киэҥник уонна кэскиллээхтик үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Улуус баһылыгын кытта көрсүһүү кыттыылаахтара дьаһалта ыытар үлэтин сиһилии истэн бэйэлэрин санааларын тиэртилэр. Бу көннөрү оруобута киһиэхэ астык диибин. Это перспективалаах киһи дөссө да үлэлиир кыахтаах. Онно ити аҕыйах боппуруоһу ити өйдөтөммүн эттим. Дьаһалта маннык тэрээһин ыытан дьон-сэргэ тылын-өһүн истэн, инники ыытар үлэтигэр өй-санаа ылар. Отчуот буолбатах. Биирдиилээн киһи кыһалҕаттан хаалан бэйэлэрин этиилэрин эппиттэр. Холобура, аҥардас мин билигин мантан кырата 200 бу үлэбэр туттар ханна эрэ хороор ити дириҥник киирбэккэ хаалбыт боппуруостарбытын таарыйан аастылар диэн олох бэйэм үчүгэйдик диэн турабын. Бу курдук норуот былааһы кытта биир өйүнэн-санаанан үлэлээтэҕинэ, ханнык да үлэ кыайыылаах буолара саарбаҕа суох. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.